Das ma roham. Jadi parhalang ulu ma 7 ari 7 borngin, baru pe so baenonmu paisihon jari manis parhambirang da. Molo on tahe tinggal do. Ai dia pajumpa hamu sogot i Medan, olo togihon hamu ma hu Medan Plaza. Na i dia ma pamillikmu ma amang inna hamu. Olo. Di boru nami, di hambirang nami ma hamu asa ro suruon nami. Di hita na mardongan tubu, molo tung pe ndang hona masisarion hita, hona na hupasahathon tu haha dolinta naung singkop ma ate. Naeng bukaonta marpangkataion, dos tahinta amangboru, sian ise ma parjolo, sian hami ma. Mauliate gabe jala horas. Jadi santabi ma di loloan bolon na pinarsangapan. Asa hohom ma hita saluhutna martangitangian. Ala naeng marpangkataion ma dohot raja ni amangboru, Raja Sibuea, martangitangian ma hita. Boru nami. Emma, jadi mauliate ma amangboru. Dison dipaborhat hamu pinggan na hot. Asi ma roha ni Debata, hot ma panggabean, hot ma parhorasan jangkononmu tu tingki-tingki na naeng ro. Suang songon i ma na marisihon boras siribur-ribur, boras pir. Anggiat jumpa songon natua-tua, asa pir harato pining, momo harato tobu, pir ma tondimu madingin pasu-pasuon ni Tuhanta, horas nang tondi matogu. Suang songon i ma dohot di tanggo-tanggo na godang. Asi ma roha ni Debata, tanggo ma tutu partuturanta tu tingki-tingki na naeng ro. Dilehon di hita i angka ganjang ni umur, asa boi hita denggan pandok bohi di bagasan hahipason dohot las ni roha tu tingki-tingki na naeng ro. Suang songon i ma dohot napuran tiar, asa tiar ma amangboru dalan boluson tio aek dapoton pasu-pasuon ni Debata, asa napuran gatak tano rangging marsigomgoman. Molo tung pe badanta padao-dao tu tingki-tingki na naeng ro, asi roha ni Debata i anggo tondi hot ma tongtong marsigomgoman. Asi ma roha ni Debata amangboru, pininta ni ulaonta sadari on, hatop ma dapot sinangkap ni roha. Antong amangboru na manungkun ma hami di hamu amangboru nami Raja Sibuea, dia do boa-boa na uli, i ma di sipanganon masak na huparsaulihon hami. Tangkas ma hatahon amangboru. Di gaja inna tupak ni hora, anak ni raja na tangkas marroha, na manat di uhum na ingot do tona, na olo manungkun jala na olo marboa-boa. Raja nami, ia di na manungkun ma raja i tu hami anakhonmuna on. Alusan nami ma tutu, songon nidok ni angka na tua-tua i. Ia magodang inna dakdanak, ia sorang inna dakdanak, ingkon do magodang. Ia adong magodang, ingkon do marhasohotan. Raja nami, di ari na uli di bulan tangkas on, di gok ni mata ni ari on. Di na marsada anak nami dohot borumuna, i ma parumaen nami. I ma na tahalashon, apala di tingki on, taboan nasida tu bagas joro ni Tuhanta, laho mangalap pasu-pasu parbagason i. Asa anggiat nian manumpang sahala ni Amanta Debata, dilehon hagabeon tu anak nami dohot parumaen nami, hinorhon ni angka pasu-pasu na sian hamuna hula-hula. I ma haroanna raja nami. Mauliate gabe jala horas di pandohan ni amangboru nami, sigabe-gabe sihoras-horas, jala nunga dihatahon amangboru, nang so hutangkasi hami nunga tung tangkas dihatahon amangboru. Antong amangboru, maminta ma hami di sinamot ni parumaenmu i ate amangboru. Jadi las ma roha, nga pitu lili nami paualu jugia nami, adong hamu marga Sibuea na gabe pangalualuan nami, sinamot ni parumaenmi, ndang pola hami manggoari manang na dia. Molo na sian ATM-mi pe pasahatonmu na sian Mandiri, na i ma na marisi si 85 juta i. Hatahon ma dohot denggan paborhat dohot pinna hami pe manggesek. Laos hupaborhat hami songon pinggan pangalapan sinamot i. Ndang amangboru, paborhat. Mauliate ma raja nami. Toho i. Mansai las roha nami di angka ari na. Mauliate amangboru, mauliate. Tung songon i pe pasahat hami raja nami, asa pane ma roha ni raja i laho manjalo. Borhat ma hita. Hupasahat hami tu hamuna songon partujolo ni sinamot. Ima tutu. Baen raja nami, panggohina ma pasahaton nami. Pane ma roha ni raja i. Mauliate amangboru, paborhat ma. Jadi mauliate ma amangboru, dison dipaborhat hamu panggohi ni sinamot ni parumaen nami. Mauliate ma di amangboru, na hutangkasi amangboru, au ndang huboto na sala marningot, molo na parningot tu 20 juta nai. Sadia nai tehe amangboru? 5 juta nai, tulang. 5 juta nai do? Mauliate gabe jala horas. Dipaborhat hamu panggoki ni sinamot. Alai ndang adong isi hamu sambirangna, songon na lulu rohangku, bangkol mangkatahon amangboru, paborhat ani. Unang pola pametmet. Olo, ndang ison do badan tu. I do. Ai sada ibaen hamu, ingkon adong do dua nangkin. Ia. Jadi songon i ma, ia i ma amangboru. Dison dipaborhat paribanmon, i ma patujolo ni sinamot. Tangkasi ma amangboru. Kira ma. Jadi on ma jambarmu, molo hurang on dikira inanta i jabu, ho do annon susulonna da, mangarade ho. Mauliate ma. Jadi mauliate ma amangboru, dison dipaborhat hamu panggoki ni sinamot ni parumaenmi, las rohanami. Anggiat ma dipasupasu Debata hamu siganjang umur, hipas-hipas, tongtong di bagasan angka na marlas ni roha, na marsiaminaminan. Lumobi ma di hamu amangborungku dohot namborungku. Jumpa ma songon pandok ni natuatua, asa andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma amangborungku dohot namborungku. Huju joloan ni ari, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i ma di boru dohot helanami. Jumpa ma songon pandok ni natuatua, tubu lata ni singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma nasida tubuan boru, donganna ma i sahat tu na saur matua. Ai niliang nangka tio baen paridian. Tung tu dia pe hamu amangborungku saluhutna na marhahamaranggi mangalangka, lumobi ma di boru dohot helanami, mamasumasu Debata jala mangaramoti, dao ma ara jonok dalan ni angka parsaulian. Asa sahat solu na tinogu tu bontean, asa sahat hujalo hami amangboru panggoki ni sinamot di partingkian na uli na denggan on. Sai dipasupasu Debata hamu, leleng mangolu horas jala sahat tu panggabean. Songon i ma amangboru, andor adong so tauduti, hupahot hami ma jo tu inanta parsunduk bolon ate. Tai las ma roham. Jadi parhalang ulu ma pitu ari pitu borngin, baru pe asa baenonmu paisihon jari manis parhambirang da. Molo tahe tinggal do. Olo tinggal, ala asal ma hamu mandok da. Unang idok hamu on, ia, amanta ni ibana sude inna. Oke, jadi songon i ma, las ma rohamu ate. Jadi amangboru, manang boha pe martambatamba na uli, martambatamba na denggan, asa gurgur panggabean, gurgur parhorasan. Paborhat ma panggurgurina i, na sian ateanmi baen. Hatop. Ia. Pasahat tuson. Ai kosong do i hanjabu i paborhat inanta. Olo. Ai do i, hamu ma tong paisihon dang i. Mauliate ma amangboru. Jadi songon i ma. Ala hombar angka pangkataionta ate. Mardalan ma hupanandaion ma ate, ate amangboru ate. Jadi huingot hami do hatanami amangboru, dos ni tahinta i. 10 panjouon, laos adong parpunguan. Ate. Jadi anggo ahu na mangelek amangboru manang boha pe, tongka do tang paision pangidoan ni hulahula, molo tamba pe sian i unang alik roham. Ate, sahat ma tu amang tua, Ompu Anju Turnip. Amang tua, Ompu Anju Turnip. Jalo inang, ise, Ompu Anju Turnip. Oke. Boha inang, las roham, mauliate gabe jala horas. Tu amanguda, ama ni Abdi Turnip. Amanguda, ama ni Abdi. Amangboru, patangkas ani, anggo ahu barani do mangido, na sian atemi baen, unang ngorui. Tu tulang ni parumaenmi. Boha amang, las roham, ai suhit dope da amang da, annon manggora do raja i. Sahat ma amangboru, tu pariban ni parumaenmi, i ma Tiarma. Boru Turnip. Dia nasida? Jalo hita on, asa itanda. Ai dia pajumpa sogot i Sidingkalang, unang manggar hita sipanganon i. Ate dia pajumpa i kode tuak. Olo. Las roham inang. Pasahat ma tu iboto ni parumaenmi Simbolon, Frans Turnip. Anggo tangkas baen amangboru. Ai dia pajumpa hamu sogot i Medan, olo, togihon hamu ma hu Medan Plaza. Ai dia ma pamillitmu ma amang inna hamu. Olo. Jadi pasahat hamu ma muse amangboru, tu namboru ni parumaenmi parorot, i ma ama ni Priska manang ama ni Manahan. Ia, boha amang? Las roham. Olo, annon adong do sisek na ni hata ni annon. Oke. Baru tu ompung suhut, ompung Raymond, ompung ni parumaenmi. Ompung Raymond. Ompung Raymond. Pasahat ma amangboru tu ompung Bao, sian Manik ma i. Ompung Bao.